Adina puspei ves'ins da quels maletgs, per exempel dall'Italia. Avon il giug final dil pucal talian denter il AC Firenza ed il SSC Napoli ha in fan sittau sin auters fans. Mo era en Svizra datti adina puspei da quels acts da violenza. Per exempel avon e suenter il giug final dalla Coppa svizra a Berna. Leu han fans rut in stizuns e fa empaglia finiastras. En da quels cas vegn adina discurriu da hooligans, ultras ni semplamein da fans. Mo nua ei propi la differenza? Ils fans, quei ei la gronda part dalla glieud che va a mirar occurrenzas da sport. Els han savens en pullovers da lur squadra preferida, mintgaton ina schlingia da lur club entuorn culiez ni bandieras enta maun. Ad els vai propi per il sport e per sustegner lur club, a buc per sepitschar a randalar. Ils ultras, els ein fanatichers da lur club. Duront marschs da fans ein els pil solit ellas empremas lingias. Lur vestgadira ei nera ni ch'els han in pullovers da lur club da fans. Cun la schlingia dil club zuppan ins vi lur fatschas per che negin enconoschi els. Ils ultras ein era quels che envidan faclas ni petardas. Adina puspei sepetgan ultras da differents clubs in cun l'auter. Ils hooligans. Quei ein quels che van buca mirar in eveniment da sport pervia dil sport. Els vulan semplamein attaccar auters hooligans ni la polizia. Els sevesteschan aschi discret sco mo pusseivel, savens en ner. Ils hooligans semischeidan denter ils fans per aschia saver scappar dalla polizia e per lu sepitgar cun auters hooligans. Ils ultras ed ils hooligans s'interesseschan mo parzialmein ni insumma buc per sport, mo lur secuntener alla fin finala ei buc pli da far zatgei cun sport.